صح فطوركم الزين تاعي، صح فطوركم يا bébé d'amour، صح فطوركم يا اغلى ناس في الدنيا، صح فطوركم يا اللي ديفونديوني وتحبوني وتعرفوا قيمتي وتحبوني في كل حالاتي. نحبكم نحبكم، ربي يخليكم ليا ويخلي لكم اللي تحبوهم. ان شاء الله تعيدوا comme des princes et des rois. نبداو بهذا le bon, c'est un super bon plan. عندنا واحد في الجزائر يدير هذا الشيء، un seul. وقلت لهم انا، il m'a envoyé ce cadeau، قلت لهم alors s'il te plaît، قلت له يوسف، au moins واحد mes bébés d'amour يربح la même chose اللي ربحتها انا. قال لي يعني ميديا غالي وكذا. قلت له s'il te plaît, tu es le meilleur qui fait ça et tu es le seul qui peut offrir parce que شيك. قال لي ميديا روحي. Donc بعد هاد la story, j'ai une surprise pour vous. صح فطوركم الزين تاعي، صح فطوركم يا bébé d'amour، صح فطوركم يا اغلى ناس في الدنيا، صح فطوركم يا اللي ديفونديوني وتحبوني وتعرفوا قيمتي وتحبوني في كل حالاتي. نحبكم نحبكم، ربي يخليكم ليا ويخلي لكم اللي تحبوهم. ان شاء الله تعيدوا comme des princes et des rois. نبداو بهذا le bon, c'est un super bon plan. عندنا واحد في الجزائر يدير هذا الشيء، un seul. وقلت لهم انا، il m'a envoyé ce cadeau، قلت لهم alors s'il te plaît، قلت له يوسف، au moins واحد mes bébés d'amour يربح la même chose اللي ربحتها انا. قال لي يعني ميديا غالي وكذا. قلت له s'il te plaît, tu es le meilleur qui fait ça et tu es le seul qui peut offrir parce que شيك. قال لي ميديا روحي. Donc بعد هاد la story, j'ai une surprise pour vous. On va commencer avec cette mallette. واللي راح يلحق له ال cadeau راح يجي هكا ب la mallette. Regarde كيفاش امشي، regarde شحال شباب l'iPhone, mes bébés. C'est un iPhone 15. يشري l'iPhone 15, 15 Pro Max، يشري l'iPhone 15 Pro Max و il le personnalise كيما راك حابوك. تعرفوني بلي نحب ال rose, donc regardez شحال شباب، il est très très beau. اسمي هنا بالعربيه وبالفرنسي، ما فهمتش علاش دار هكاك، بصح c'est très très beau et c'est un très très beau cadeau. Merci beaucoup يوسف Apple. Il est de Oran et c'est le meilleur et le seul اللي عندنا في الجزائر qui personnalise les iPhone. كان شفتو كي نمد لكم vos iPhones, mes bébés، روحوا vous les personnalisez. واش قال لي؟ قال لي نوميديا، tu diras à tes bébés d'amour de m'abonner، راح يدير un concours وراح تربحوا واحد الشباب على هذا. دوك نحط لكم la photo تاعو. Mes bébés, abonnez-vous. يدير واحد les concours magnifiques. راح يدير لكم un concours في la page تاعو et vous pouvez gagner votre iPhone 15 Pro Max personnalisé et vous on aura le même ان شاء الله bébé. Donc mes bébés, abonnez-vous. Youssef Apple, c'est que شوفوا مصداقية، qualité, tout ce que vous voulez, et vous pouvez avoir l'iPhone 15 Pro Max que vous voulez. Donc تقدروا تشروه directement هكا personnalisé، كيما تقدروا تدوا les iPhone تاعكم تبعتوهم له ولا تروحوا ليه، il vous le personnalise كيما راكم حابين. Donc راح il y aura un bébé d'amour، واحد منكم راح يربح un iPhone 15 Pro Max شباب على هذا، je crois مش بالذهب، les 24 carats اللي راح تربحوه. Je vous tague l'Instagram تاع يوسف Apple، بعثوا له de beaux messages من عندي كيما نعرفكم. Abonnez-vous à Max et surtout tentez de gagner l'iPhone 15 Pro Max personnalisé من عند انا، من عند bébé d'amour ومن عند يوسف Apple. يوسف، je voulais te dire merci beaucoup. شكرا على هذه الجوده، شكرا على هذه la personnalisation. Merci كي مديت un كي راح تمد un iPhone ل mes bébés et merci كي بعث لي iPhone ليا، شكرا. وسقسوه mes bébés، هاو هنا في الاخر تاعو وبعثوا له. قال لي ميديا، je t'envoie, on fait une collaboration، ندير لك l'iPhone اللي حبيتيه, tu me fais une publicité. قلت له avec plaisir. قلت له ندير لك la publicité ولكن بشرط، قلت له ما نوري لهمش l'iPhone ونبدا نقول لهم شوفوا l'iPhone شحال شباب نانا. قلت له نوري لهم l'iPhone واللي يحبوا يروحوا يبيرسوناليزيو، بصح au moins ربح واحد من les bébés d'amour تاعي. قلت له ماشي برك هكذاك. قال لي خلاص، قال لي والله غير ربح واحد منهم. Donc il a accepté يربح un iPhone un bébé d'amour. هكا ما نحسش روحي انانيه، زعما نجي نوري لكم l'iPhone تاعي واش عندي وما نربحكمش. تسمى من غير les iPhones اللي ربحتكم، كاين iPhone 15 personnalisé à gagner من عند يوسف Apple و bébés d'amour. دوك نحط لكم l'iPhone 15 Pro Max que vous allez gagner. Il est trop beau. Merci beaucoup Youssef, merci pour ta générosité. شكرا على المصداقيه et la qualité، وان شاء الله et bonne continuation pour ton travail. صحيت mes bébés. دوكا نولو لناس كندا. J'ai une très bonne nouvelle et une grande nouvelle à vous dire. Le parfum تاعي, ce que je porte, est désormais disponible l'Amérique du Nord et l'Amérique du Sud. Oui mes bébés, رانا في l'international. Exactement, le parfum تاعي راهو في la boutique Kenzie في كندا. شوفوا mes bébés تاع كندا. Regardez, on va parler en français, un français canadien. Comme ça vous allez comprendre, mes petits bébés d'amour que j'aime trop. Je vous dis. Alors, le Kenzie boutique هذه كاين en ligne وكاين en boutique. تما في ال réel et le site. Le paiement sera un paiement Interac. حنا مازال ما لحقناش هنا ال paiement Interac، ان شاء الله نلحقوه. En fait, ال paiement Interac, c'est par téléphone، شغل Flixi, c'est ça. Et la livraison تلحق لكم في كامل l'Amérique du Nord، يعني في كندا وكاع، et l'Amérique du Sud aussi, Californie, tout et tout et tout. C'est incroyable, c'est incroyable. Je vous mets la boutique, le lien de la boutique et la boutique. Donc pour celles et ceux qui sont proches et près de la boutique, vous pouvez aller commander et vous pouvez plutôt, vous pouvez aller acheter main à main. Vous achetez et vous aurez mon parfum, vous aurez الريحة تاعي معكم, vous aurez un bout de l'Algérie avec vous. حيكون عامل مشترك بيناتنا. Ça me fait tellement plaisir, tellement plaisir, tellement plaisir que mon parfum donc maintenant est disponible à l'international. J'ai envie de pleurer, j'ai envie de chialer ma race, والله. Parce que les pleurs تاعي, les pleurs تاع مليكة ماشي كيف كيف. D'ailleurs, إلا شفتو même في هند, elle pleure pas comme Malika. Je sais pas علاش عاودتوا لي الدموع الأولية. Bref, pour vous dire que vous pouvez aller la boutique et l'acheter et vous pouvez le commander et suivre votre livraison حتى تلحق لكم للدار. Merci Kenzi Boutique. Je vous mets la boutique, je vous mets le lien. يا روحي, je suis très très contente. الحمد لله، ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Voilà. Mouah. Contactez la boutique, ils vous répondront, ils vont vous répondre. Mes bébés، شفتوا كيفاش كي نقول لكم معليش خلوا الناس تضحك عليكم، توجعكم وما تحسوش روحكم ملاح وكاع، بصح والله غير ربي هو اللي يمد. والله البارفان تاعي هنا خلاص يا mes bébés, mais j'ai une surprise راهي جايه هنا في الجزائر، بصح في ماريكان وفي كندا راهو كاينو. Je suis très contente. Kenzi Boutique تهلا لي في mes bébés d'amour, please، وعطي لهم tester لهم، عطي لهم يشموا d'abord, vous allez adorer. عفسه مني mes bébés، انا ليكم عابر للقارات، t'imagines، عابر للبحار، جيتكم من وين راكم. Merci Kenzi Boutique, merci, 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 merci beaucoup et merci à tous mes fans, à tous mes bébés d'amour اللي يحبوني, à toutes les personnes qui m'aiment, qui sont pas vraiment fans ولا mais qui aiment ce que je suis, aiment ce que je fais et aiment comment je deviens de jour en jour. Merci de m'instruire aussi, j'apprends beaucoup من عندكم et voilà, je suis très contente. الحمد لله يا ربي، شكرا. Mes bébés, j'ai une bonne nouvelle et une autre bonne nouvelle pour vous. Vu que تحبوا تموتوا على les concours وتحبوا التقلاش وتحبوا la belle vie وتحبوا la jet set، وانا ما نحبش ندير les concours وما نحبش utiliser Instagram تاعي pour les concours وما نحبش نكون influenceuse، لقيت une solution. راح نولي ندير لكم les concours في هذا ال compte هذا. C'est mon deuxième compte. Abonnez-vous maximum parce que les concours وال concours تاعكم تاع l'iPhone، تاع ال parfum و les concours كاع اللي راهم جايين، واش راني حابه نمد لكم et tout ça, parce que علاه؟ Parce que vous êtes à moi et parce que vous méritez. لا عندي شويه نقسمها معاكم, je n'ai aucun problème. ربي يخليكم ليا. Votre amour, c'est le plus important pour moi. Le fait que vous croyez en moi, c'est le plus important. هاي ليك la page اللي راح ينداروا فيها les concours من اليوم.